Kenapa ya kebanyakan pembalap MotoGP itu selalu menggunakan topi ketika berada di luar sirkuit atau saat naik podium? Kita tahu ya, pembalap MotoGP itu seperti iklan berjalan karena gerak-geriknya selalu diintai kamera, guys. Mungkin ada dua alasan, guys, kenapa mereka selalu pakai topi. Yang pertama adalah untuk lebih membuat seragam atau pakaian para pembalap lebih terkesan lengkap, rapi, dan sempurna, guys. Dan yang kedua adalah untuk menampilkan lambang tim lebih jelas atau memang sekedar mempromosikan sponsornya. Kalau menurut kalian gimana nih, guys? Tinggalin pendapat kalian di kolom komentar ya.